Ogni annu, ô 2 di novembri, c'è l'usanza pê motti di jiri ô cimiteru. Ognunu l'havi di fari sta crianza e havi di tèniri stu pinseri. Ogni annu, puntualmenti di stu jornu di sta tristi e malinconica ricurrenza, macari iu ci vaiu, e chê ciuri abbillisciu u màrmaru dâ nicchia dâ zza Vicenza. St'annu mi capitau n'avvintura. Dopu ca cunchiudìi u tristi omaggiu, Maronna, su ci pensu chi scantu! Ma poi mi fici n'anima di curaggiu. U fattu è chistu, statimi a sentiri. S'avvicinava l'ura dâ chiusura. Iu, leggiu leggiu, stava pi nesciri ittannu n'occhiu a qualchi sepultura. "Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31." U stemma e a corona soprattuttu, sutta na cruci fatta di lampadini, tri mazza di rosi cu na lista di luttu, cannili, cannileddi e sei lumini. Propriu azziccata â tomba di stu signuri ci stava n'autra tomba nicaredda, abbannunata, senza mancu un ciuri, pi segnu sulamenti na crucitta. E supra a crucitta appena si liggeva "Esposito Gennaro netturbino". Taliannula chi pena ca mi faceva stu mottu, senza mancu un luminu. Chista è a vita, ntâ me testa pinsava. Cu ha avutu tantu e cu non havi nenti. Stu poviru Cristu s'aspittava ca macari all'autru munnu era pizzenti. Mentri fantasiava stu pinseri, già s'ava fattu quasi mezzanotti e iu arristai chiusu prigioneru, mottu di scantu, dinanzi ê cannileddi. Tuttu d'un trattu, chi viru di luntanu? Du ombri avvicinarisi â parti mia. Pinsai, stu fattu a mia mi pari stranu. Sugnu arruspigghiatu? Rommu? O è fantasia? Autru ca fantasia! Era u marchesi, cô tubu, a caramella e cô pastranu. Chiddu allatu a iddu, un puureddu tuttu fitusu e cu na scupa ntê manu. E chiddu certamenti è don Gennaru, u mottu puureddu, u scupastrata. Intra stu fattu iu non ci viru chiaru. Sunu morti e s'arritiranu a st'ura? Ah, putevunu stari vicinu a mia quasi nu pammu, quannu u marchesi si firmau di bottu, si vota leggiu leggiu e cammu cammu ci dici a don Gennaru: "Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me, che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata. Ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma veniva sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancor oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo quindi che cercate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente." "Signor Marchesi, a cuppa non è a mia. Iu non vi l'avissi fattu stu tottu. Me mugghieri fu a fari sta fisseria. Iu chi puteva fari su era mottu? Su fussi vivu vi facissi cuntentu. Pigghiassi a cascitedda cu ssi quattru ossa e propriu ora stissu, nta stu mumentu, mi ni trasissi nta n'autra fossa." "E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccellenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza." "Fammillu vidiri, pigghia sta violenza." "A virità, Marchesi, ca mi siddiai a sintiriti, e su perdu a pazienza mi scordu ca sugnu mottu e ti pigghiu a coppa di lignu. Ma cu ti cridi di essiri, 'n Diu? Ccà intra voi capiri ca semu i stissi. Mottu si tu e mortu sugnu macari iu. Ognunu comu nascivu è tali e quali." "Lurido porco! Come ti permetti a paragonarti a me che ebbi i natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia ai principi reali?" "Tu, quali Natali, Pasqua e Bifania? Tu m'hai mettiri nta testa e intra stu ciriveddu ca si ancora malatu di fantasia. A mottu sai chi è? È liveddu. Nu re, nu magistratu, nu grandi uomu, trasennu stu canceddu, ha fattu puntu ca persu tuttu, a vita e macari u nomu. Tu ancora non ti l'ha fattu stu cuntu. Perciò, sentimi, non fari u difficili, suppottimi vicinu, chi ti 'mporta? Sti pagliacciati i fannu sulu i vivi. Nuatri semu serii, appartinemu â morti.